La tangkas kata ras perbahanen, endu kami tetap bas kebujuren. Surgandu ka perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem kegeluhen terang. Campatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami itadingken i bas kami dalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebinken min gelarNa si badia, badia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta naina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli merjadi rajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta naina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta naina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta naina kita kerina si suin, sembah Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini. E me minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai ingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur sipuji Dibata, erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, Kudahi Rumah Persembahen. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus, ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu rende arah Kitab Ende-endenta nomor 279, Kam Kap Dibatangku. Dibatanta e melias perkuah. Ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Pujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulahi me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji Dibata, erkiteken lias ateNa man banta, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 177, Kekelengen ni Dibata. Kekelengen. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si uga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 436, Kuakuken Kerina Salahku. Sasapken si erbanca ndele ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Dibatanta setia kap, keleng ateNa la ersibar. La itaktakiNa dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupenginget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 391, Anem Dosangku Mekelat Megara. Perbahagian si nikelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si ibuat i bas Ketangkasen 5 ayat 11 seh kari ku bas ayat 14. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Jenari kunehen ka, janah kubegi sora malekat meribu-ribu dingen berjuta-juta teremna. Tedis ia kerina ngkeleweti kursi kerajan e, mahluk si empat ras pertua-pertua e, alu sora megang rende malekat-malekat e, Anak Biri-biri si enggo igeleh e, metunggung ngaloken kuasa, kinibayaken, kepentaren, gegeh, kehamaten, kemulian ras puji-pujin. Jenari kubegi rende kerina mahluk subuk si i langit, i doni, i teruh doni ras i bas lawit. Gendekna kerina si nggeluh si nasa lit. Ia si kundul i kursi kinirajan e, ras Anak Biri-biri e, man banalah puji-pujin, kehamaten, kemulian, ras kuasa rasa lalap seh rasa lalap. Jenari ngaloi mahluk si empat ndai nina, "Amin," janah pertua-pertua e erjimpuh dingen ersembah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! I bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wariNdu si badia enda. IatankennDu kami bengket ku bas kebaktin minggu kami i bas paksa enda. Tuhan, Kamlah si ngajari kami, Kam si nampati kami, gelah terbuka pusuh ras perukuren kami, i bas kami ndengkehken kataNdu i bas paksa enda. Ngerana Kam man kami kerina, sebab kami enda enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Masmur 4 ayat 2 seh kari ku bas ayat 9. Mari siogeken enda alu responsoria, aku kari ayat 2, kam kerina perpulungen ayat 3, bage kari seterusna. Masmur 4 ayat 2 seh ayat 9, bagenda Kata Dibata. O Dibataku, adi ertoto aku, aloilah, o Sekawalku. Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku. E maka genduari, mekuah dage atendu, dengkehken pertotonku. Asa kai nari dekahna kalak ngumbang-ngambingi aku? Asa kai nari dekahna kalak e ngena ate man si la lit ergana, dingen ngayak-ngayak si sea-sea? Ingetlah maka Tuhan enggo milih si bujur jadi sikerajangenna, dingen ibegikenna tupung aku erlebuh man bana. Girgir dingen gentarlah i adep-adepen Dibata, olanai kam erdosa. Ukurkenlah mbages-bages tupung kam tayang sisada i bas kamarndu. Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa. Terem kalak si ertoto bagenda nina, "O Tuhan, bereken man kami tole pasu-pasu, perdiateken kami alu kiniulinNdu." Tapi keriahen si enggo iberekenNdu man bangku, lebihen asang keriahen kalak si melala erta-ertana. Adi medem aku, entabeh pertunduhku. O Tuhan, Kam saja ngenca si mereken ketenangen si tuhu-tuhu bangku. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Teksta wari enda, enda nuriken kerna pertoton Daud man Tuhan. Pertoton si ipeseh Daud man Tuhan tupung keraben wari. Ya, alu tujun maka Daud enda ndatken ketenangen, kedamen. Sebab situasi keadaan Daud pada waktu si e adalah lit perbeben, ya, si mpeturah aru ate, kebiaren, sesuatu yang membuat Daud enda merasa tidak tenang. Megati kal adi lit persoalen, lit perbeben, megati kalak, ya, ngalo-ngalo ben wari ntah pe berngi wari, la akapna sikap. Ya, la akapna sikap. Erkite-kiteken kai? Igejapkenna maka mentasi wari gelap e adalah situasi si erbahansa ia la tenang, la mejuah-juah. Jadi enda me latar belakang si banci siidah i bas teksta, i bas paksa enda. Daud ndarami Dibata, Daud ertoto man Dibata. Engkai maka bage? I tengah-tengah perbeben si lit, i tengah-tengah kearun ate, ketidaktenangen si lit, siidah i jenda maka Daud ndarami Dibata. Daud ertoto man Dibata. Ya, Daud ersura-sura kal ngangkai kai sura-sura Dibata i bas kejadin si ialokenna. Ya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kengasupenta ngangkai situasi si lit, ya, kengasupenta memaknai situasi geluh si terjadi man banta i bas paksa enda. Enda sangat menentukan penggejapen ras tindakenta. Ya. Adi salah kencang kita memaknai, ngangkai kai si terjadi, sudah pasti penggejapen ras tindakenta pe pasti salah. Ya. Tapi adi penggejapenta, ya, pemaknaan, pengangkai kita benar kerna kai si jadi, itu akan terlihat arah perbahanenta. Ya, jadi penting kal kita ngangkai, ya, memaknai situasi-situasi kegeluhenta erpalasken kata Dibata bagi si ilakoken Daud. Viktor Frankl, enda ia sekalak psikolog terkenal si menemukan metode logoterapi, ya. Ia menemukan suatu metode yang sangat bagus, e maka i bas pengalamenna, berangkat dari situasi kegeluhenna si pernah inanamina i bas tupung ia i kamp konsentrasi. Pada waktu si e ia ngenanami kiniseran, peristiwa yang sangat menyakitkan. Ya, ia harus ditawan, ia harus bekerja, disuruh bekerja secara paksa. Adi ukur-ukuri pe, lanai bo iakap mungkin ia banci keluar dari situasinya. Ya, sebab keadaan membuat dia untuk tidak bisa mendapatkan pertolongan i bas ise pe. Arah ise nari pe la, ise pe la banci nampatisa. E maka kegeluhen si inanami oleh Frankl yang begitu pahit, ya, pengalaman-pengalaman banci saksikenna setiap wari teman-temanna mate sada-sada. Erkiteken la ngasup ngadapi peristiwa e. Banci setiap wari bas sada sel e lit saja kalak si depresi, lit saja kalak si bunuh diri. Erkite-kiteken memang wajar secara manusia la ngasup ngaloken peristiwa e. Tapi Frankl berhasil menemukan, ya, makna yang terdalam, ya, dari peristiwa si ihadapina pada waktu si e. E maka reh nina Frankl enda, ia berusaha, ia bangkit, ya, dari keterpurukan, ia berhasil untuk bisa menang melawan penderitaan si lit. E erkite-kiteken ia menanamkan kepada dirinya bahwa kerina si lit, kerina si idahna, kai si nena, kai si ibentasina, kai si isaksikenna, e banci idahna e jadi sada kiniulin Tuhan. Ya. Ertina kal Frankl berusaha nuanken i bas pusuhna bahwa hal-hal si mehuli si ibentasina pe, hal si kitik, hal si sederhana itu bisa jadi jalan Tuhan untuk mereken kiniulin. Arah sinar matawari pe banci idahna kiniulin Tuhan. Arah perik-perik si kabang pe banci idahna kiniulin Tuhan. Arah tanamen-tanamen pe banci idahna kiniulin Tuhan. Frankl berusaha menanamkan bahwa di tengah-tengah penderitaan yang begitu hebat, situhuna melala denga kiniulin Tuhan. Sehingga pemahaman si bage ndai itu berhasil mengangkat, ya, Frankl untuk keluar dari kiniseran si hadapina. E maka sada statement si menarik kal si ikatakenna nina, "Selama manusia masih memiliki iman untuk masa depannya, ia akan hidup. Tapi apabila ia kehilangan iman, hidupnya akan berakhir." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me si ikataken kami ndai bahwa penting kal kita memahami, kita ngangkai, uga kin sieteh, uga kin ngasup kita ngaloken, memaknai peristiwa kiniseran perbeben si hadapi kita sebagai sada hal si situhuna kal lit je hal si mehuli. Lit je hal-hal si membangun kegeluhenta menjadi lebih baik. Seterusna, adi nolih kita ku bas teks ndai, melala penafsir Alkitab ngataken maka kiniseran si inanami Daud tupung si adalah erkiteken pemberontaken anakna Absalom. Ya, banci sibayangken, kalak si ndeher ras kita, ya, kalak si ndeher ras kita, kalak si ikelengi kita, e erbahan si la mehuli man banta. Lang mungkin adi kurang-kurang ka nge kita deherna ntah labo sitandai kal e erbahansa kitik ukurta, mungkin labo siakap uga kal, ya. Tapi enda anak sendiri, ya, anak sendiri si berusaha untuk memberontak, untuk merebut, ya, keduduken bapana. Ya. E maka reh nina Daud ndai, "Asa kai nari dekahna aku igombangi, igombang-gombangi. Asa kai dekahna nari kalak ngataken si sia-sia kerna aku." Jadi enda banci sinen secara luas adalah Daud tupung si adalah berada pada posisi, ya, si erga dirina, ya, nilaina sebagai manusia, posisina sebagai raja, posisina sebagai bapa, itu sedang diinjak-injak. Ya. Ia igombang-gombangi, ikataken kerna la tuhu, ikritik, inenen katawari ia banci ikenai sada-sada hal. Ia diserang, ia disakiti, dia diusik erga dirina. Ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Bas paksa enda, adi meneken sekalak jelma ateta, la kap mesera. Ya, adi meneken jelma ateta, adi sinen kal i bas jamanta si genduari menukah saja. Ya. Adi sibere ia pangan tabeh, gelah naik kolesterolna, ntah pe gelah naik tensina ateta, reh buruna ras sehat nang ia. adi panna. Ntah sape si bere isap, gelah ngisap ia, sakit ia, lit penakitna ateta. E pe banci kang ras sehatna ia. Ya. Labo ia bene bage kira-kira. Tapi, adi meneken sekalak jelma, dengan kita memberi dia stres, perkataan, kata-kata si la membangun, kata-kata si erbahan sakitik ukurna, ertina si usik erga diri, e maka erkiteken kata-kata si la benar ndai, si la payo ndai, e erbahansa, ya, lanai tena man, lanai tertunduhkensa, lanai kapna sikap, turun imunna, sakit ia. Janah adi la terselesaikenna banci e ia, mbabai ia, nadingken doni enda. Ya. Jadi, penting enda, ya, bas situasita si genduari. Ya, soal ise kita nina kalak. Soal erga diri, ya, soal nilaita bas kegeluhenta bas doni enda. E maka, enda jadi sada perbeben si mberat kal, ya, man Daud, ya, perbeben si mberat erkiteken kejadin e mencoreng erga dirina. Kita pe megati bage, kai nina kalak kari adi. Ya. Kai nina kalak adi terteh penakitku? Kai nina kalak adi terteh aku gagal? Kai nina kalak adi terteh ekonomiku sangana la mejile? Kai nina kalak kari adi? Kita selalu berputar-putar, persoalenta adalah persoalan soal ergata i adep-adepen kalak si deban. Ya, nilaita adi tercoret kencang, adi la kencang mejile, banci kita la ngasup ngalokensa. Ya. Adi ipekpek kalak kita, ya, mungkin entisik ngenca suina. Tapi adi ikataken kalak kita si sia-sia, si la tuhu, mungkin lalap singet, seh mate banci inget. Salah sada tokoh i bas Pustaka Si Badia si pernah igombang-gombangi, ifitnah, ya, bahkan itadingken, e me Job. Memang labo kita mementingken gelah kita ihormati, ya, gelah kita iergai. Sebab siidah i bas Pustaka Si Badia, kalak si igombang-gombangi, kalak si ifitnah, ikataken kerna la tuhu kerna dirina, e siidah bas Pustaka Si Badia, Tuhan pe membuka dirina kerna pergumulen-pergumulen si bagenda rupana. Ertina, sebagai kalak si tek man Tuhan, kita banci jujur i adep-adepen Tuhan. Ya. Kita banci jujur i adep-adepen Tuhan dalam erti, sebagai kalak si erkiniteken pe, harus kita ngangkai bahwa ketika ada orang yang mengusik erga dirita, kita pe luka. Kita pe terluka. Ya. Enda si pernah inanami oleh Job, ia igombang-gombangi, ia ituduh, bahkan Tuhan si isembahna pe ituduh. Nah, adi sinen i bas konteks ayat 2, tupung Daud igombang-gombangi, ikataken kalak kerna si sia-sia, ia erlebuh man Tuhan. Ya, erlebuh Daud man Dibata. Ertina kal, ia tidak mencari pembelaan diri. Ia tidak mencari pembelaan manusia. Sebab igejapken kal bahwa manusia pe terbatas kal i bas ia mbela dirina. Ya, sebab manusia pe man belan ka. Jadi enda kap kami catatan penting kal man banta. Tupung Daud igombang-gombangi, kataken kalak kerna si la tuhu, si ilakoken oleh Daud adalah dia mencari Tuhan. Ia ndarami Dibata ras ertoto man Tuhan. Enda mungkin enggo agak bergeser kai si ilakoken Daud i bas situasita genduari. Ya, di genduari mungkin adi lit kalak si nggombang-gombangi kita, lit kalak si ngataken la benar kerna dirita, megati genduari banci sisaksiken, orang akan segera membalas dengan update status. Adi sibaca status-status bas Facebook misalna. Ya, megati e adalah sarana untuk membenarkan diri, la kita pang ngelawansa petala-tala, e maka berperang kita arah media sosial, ya. Daud erlebuh man Dibata, ertoto ia man Dibata, "Dengkehkenlah pertotonku." I bas perbebenna ndai Daud reh man Dibata, ya. E maka enda ngajari kita kal situhuna, i bas perbeben, i bas kita igombang-gombangi, i bas luka pusuhta erkiteken kata-kata si la benar kerna dirita. Iajari kita untuk membangun relasi ras Dibata. Arah kita erlebuh ertoto man Tuhan, e ngatakensa, mari kita ras-ras. Mari kita belajar untuk berfokus man Dibata, bukan berfokus kepada pribadita. Ya. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Megati kal i bas kita erkiniteken man Tuhan. Adi lit kencang perbeben e, lanai kita ngasup nembah Dibata. Tapi kita justru menonjolkan keadanta, situasita, ya, perbebenta, penakitta. Sehingga si isembah kita mau-mau lanai Dibata, si isembah kita adalah perasanta. Perasanta si luka, si isembah kita perasaan kita yang disakiti. Si iutamaken kita, yang kita fokuskan itu adalah persoalan-persoalanta, maka megati nge kecewa kita jadi kalak Kristen enda. Ku gereja kita alu tujun gelah terselesaiken persoalanta. Gelah selesai masalahta. Situhuna kal kekristenan tidak hanya ersembah kita man Tuhan, rajin kita ku gereja dalam rangka menyelesaikan persoalan-persoalanta, perbeben-perbebenta. Ya. Adi bage denga pikirenta, kita tentu akan mendapat kekecewaan. Ya. Ertina kal labo ngatakensa maka Tuhan tidak peduli dengan orang-orang yang bermasalah, tidak. Tuhan sungguh-sungguh mediate kal nandangi situasita. Tapi erlajar kal kita arah pemasmur enda, maka Daud ngajari kita, mbabai kita, ertotolah man Tuhan, erlebuhlah man Tuhan. Bukan berarti bahwa Tuhan e lalap, ya. Ndekah Ia nami-nami kita, ndekah Ia ngatakensa, maka Dia sungguh-sungguh, ya, tehna kal uga situasita. Erlebuh man Tuhan e, ertoto man Tuhan e, ngatakensa maka Tuhan e menarik kita keluar dari uga kita hanya berpusat, terfokus kepada dirita dengan segala persoalan si lit. Ia narik kita ku darat, keluar dari persoalan si lit. Banci sinen i bas tokoh Abraham. Tupung ia erbebe, tupung ia resah, aru atena, erkite-kiteken umurna si enggo metua, lenga ia ndatken tuah. Padahal enggo ijanjiken Tuhan, ia adalah kalak si ipasu-pasu, kesusurenna pe pagi melala. Tapi seh pada waktu si kai si ikataken Dibata ndai, lenga tersehi. Ya, e maka aru ate Abraham. Kai kapndu si ibahan Dibata? Ya. Labo Dibata nami-nami Abraham, "Ue, payo kin, enggo metua kam, lenga kin dat anakndu. Ya, payo kin Abraham, memang mekuah kin ate ngenen kam." La bage cara Dibata ngajarken kita kalak si erkiniteken. Tapi kai si ilakokenna? Mari ndarat. Ndarat kam bas kemahndu, tatap ku langit. Bagi buena bintang i langit, bage pagi buena sinursurndu. Tuhan mengajak kita untuk keluar. Tuhan mengajak kita untuk tidak lagi terfokus, ya, terlalu mengagungkan, ya, kiniseran si lit i bas kita. Tapi mari kita ngenen ku bas Dibata. Kalak si tek ertoto man Dibata, berarti lanai kita terfokus ku bas keadaan dirita. Pertoton memang rusur kal sigejapken, tidak mengubah hal-hal si teridah. Ertina adi sakit kita, sitotoken, ya, tetap denga, enggo pe amin, enggo pe sitotoken piga-piga kali, sakit itu masih tetap ada. Lenga malem, ya. Rusur kal sigejapken kita saksiken bahwa pertoton e megati kal la ngubahken hal-hal si teridah, hal-hal si lahiriah. Ya. Tapi harus siinget perpulungen ni Tuhan, bahwa kuasa pertoton e erdahin i bas nari. Kuasa doa bekerja dari dalam. Si erbahansa pusuh ras perukurenta dame, erkiteken sieteh ise kita i adep-adepen Dibata. Jadi kuasa doa e ula kari siakap adi enggo sitotoken banci malem. Banci denga lenga malem. Tapi adi enggo sitotoken erlebuh kita man Tuhan, enggo ngasup kita ngalokensa la pe malem. Erkiteken kuasa doa erdahin bas nari. E maka adi enggo bage penggejapenta nina Tuhan, i bas Ia ngarak-ngarak kegeluhen kalak si erkiniteken. Ibabaina kita perukurenta iubahkenNa, kedamen iberekenNa, e maka nina pemasmur, Tuhan enggo milih kita. Enda sada penggejapen maka igejapken pemasmur bahwa Tuhan itu berada di pihak dia. Anem kerina kalak nadingken ia, anem kerina kalak, ya, ngataken si la tuhu kerna ia, tapi pemasmur erkiteken ertoto erlebuh ia man Tuhan, ras ikatakenna, "Tuhan enggo milih kita, biarlah jelma si nterem la ngidah kai si situhuna terjadi, tapi Tuhan enggo milih kita." Ya. Jadi adi Tuhan enggo milih kita, kai nari kapndu persoalen? Adi Tuhan berpihak man banta, berarti nilaita sebagai manusia lanai tergantung ku bas kai si ikataken manusia kerna kita, tapi kai nina Tuhan kerna kita, kai nina Tuhan kerna kam. E maka seterusna, megati tupung lit perbeben e erbahansa kita erdosa. Di bahasa Indonesia katakenna, "Biarlah kamu marah, tapi jangan sampai berdosa." Memang adi lit ka persoalenta, nukah-nukah ka kal kitik megelut ukurta. Ya, tapi katakenna ndai jenda, "Ula kam erdosa." Ya, introitus ngatakensa, "Banci kam merawa, ula seh erdosa." Ya, ula kari erkite-kiteken lit persoalen, lit perbeben, enggo ka sakit siakap, erdosa ka kita, berarti tambah-tambah kiniseran si ihadapi kita. Ya, enda me sada hal si penting kal man banta i bas paksa enda. E maka keriahen si enggo ibereken Tuhan man bangku, katakenna i bas ayat 8. Keriahen enggo ibereken Tuhan man bangku, e maka medem aku, ntabeh pertunduhku. Kalak si melala perbeben, apalagi ranan-ranan kalak si la payo, megati e erbahansa la kita medem, la tertunduhken kita. Tapi pemasmur kita ertoto erlebuh ia man Tuhan. Ya, ia banci tunduh, ia banci melewati berngi e, ntabeh pertunduhna. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Yesus mate i kayu salib. Yesus igombang-gombangi. Yesus ifitnah. Yesus kehilangan kehormaten. Ia adalah Tuhan si dem alu kemulian. Tapi i kayu salib, Ia ihina, Ia igombangi, Ia itelanjangi, ipermelaken. Engkai maka ilakoken Yesus enda? Erkiteken Yesus engkelengi kita. Erkiteken Yesus meherga kal iakapna kita kalak si erkiniteken. E maka i datas kayu salib, Yesus mereken kehormatenNa e man kita si ikelengina. Kerina dosa ras kelepakenta, ya, melket kegeluhenta ibenterken ku datas kayu salib. E maka kemulian si lit i bas Yesus arah Dibata iberekenNa ku teruh man banta, kita manusia, gelah kita ibenarken ras iselamatken. Yesus enggo mereken kehormaten ras kemulianNa man banta. I bas ogenta, i bas ketangkasen pe ndai, seh kal jelasna man banta. Uga kin kemulian e ibereken man anak biri-biri e. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, alu bage kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Enda lanai jadi perbeben, lanai jadi persoalen si mberat dikune lit kalak si ngataken la benar, lit kalak si nggombang-gombangi, Lit kalak si ngataken kerna la tuhu kerna kita. Sebab kai? I adep-adepen Dibata kalak si benar ibereken Tuhan kemulian. E maka lanai persoalen kai pe si jadi man banta. Lanai jadi perbeben man banta. Uga kita harus ndalani kegeluhen enda dengan situasi-situasi si lit. Ya. Adi lit kalak misalna mereken kesempaten man banta erdalan-dalan. Ya, lit kalak si mereken banta kesempaten erdalan-dalan ku sada ingan, ya, misalna lah gawah-gawah ku bali. Ya, lenga kita pernah ku bali e. E maka lit sekalak mereken, "Enda tiketndu, Bi. Berkat kam," nina. Ya. Gua pe meriah kal siakap. Ya, meriah kal siakap. E maka i bas gawah-gawah ku bali ndai, ya, ipersadana kita i bas sada rombongan. Kalak kerina nggalar kita gratis, bage kira-kira. Berekenna tiket gratis man banta. Tapi, selain tujuan ku ja kita lawes e, ku ja kita gawah-gawah e, si erbahansa meriah kal siakap, kira-kira akapndu kai nari? Kai akapndu si erbahansa meriah ukurndu? Ya, selain inganna ku bali. Tentu si erbahansa meriah kal siakap erdalan-dalan e adalah ras ise kita. Bersama siapa kita? Adi ras si erbahansa kitik nge lalap ukurta kita berangkat, ya, kuakap Kuala Namu nari ku Denpasar e, ndekahsa nge siakap e, adi kundul ka kita ka bas pesawat, pedeher ka kita ras ia. Ras simbangta misalna, lo sikap e, medanggel nge bage kira-kira. Lanai ka bo menarik siakap. Ya, salah temanta berangkat. Tapi adi iberangkatken kita ras kalak si meriah kin kita ras, kalak si banci siandalken, bicara dikune kai kari lakutta, kai kari terjadi mis lit si nampati aku, gua pe meriah kal ukurta. Berarti di samping tujuan ke mana kita berangkat, yang tidak kalah penting adalah bersama siapa kita. Ras ise kita. La kin akapndu kegeluhen enda pe bage? Kai gia nina kalak? Kai gia nina kalak kerna kita, tapi adi Dibata nge akapndu ras kita. Ras Dibata kita melewatisa. Uga pe situasi geluhta, ku ja pe kam itempatken Dibata, situasi kai pe si terjadi i bas geluhndu bas paksa enda. Adi ras Tuhan nge kita ndalanisa. Kai nari akapndu tole si man kebiarenta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, temata ndai Tuhan ndengkehken pertotonta. Mari erlebuh man Tuhan. Mari kita ertoto man Tuhan. Bagi pemasmur ndai, iandatken ketenangen arah ia erlebuh man Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu, Tuhan, i bas katandu si enggo seh man kami. Sampati kami, gelah katandu enda mereken pergegeh man kami. Gelah i bas kami ndalani wari-wari kami, kami banci menjadi kalak si tuhu-tuhu kal percaya diri, erkiteken kemulian, kehormaten iberekenndu man kami kerina. Enda me pengarapen kami, Tuhan, sampati kami, gelah ngasup kami ndalanken katandu enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita pesikap persembahenta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si endesken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 385. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton sapat. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu, Tuhan, i bas Kam enggo mereken kesempaten man kami, i bas kami erpengendes ersembah arah pepulung persembahen kami. Tuhan si masu-masu kai si enggo ipersembahken kami. Terpuji gelarNdu arah kai si enggo ipepulung kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, nandangi kerina perpulungenNdu si ikut muat bagin i bas kebaktin Minggu i bas paksa enda. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna. Tuhan tetap si mereken keriahen kejuah-juahen. Anem kai pe si jadi man kami. La kami ndabuh ku bas dosa, erkite-kiteken situasi-situasi si la bagi ukur kami. Tapi tetap kami ernalem nandangi Kam, tetap kami erlebuh ku Kam arah pertoton pemindon kami. Tuhan, pasu-pasu perpulungenNdu, pasu-pasu kerina pendahin, mereken kesehaten si simpar, gelah arah kesehaten si berekenNdu, tetap reh ngasupna kami ndahiken dahin-dahin si enggo iampekenNdu man kami. Totoken kami pe kerina jabu-jabu kami, anak-anak kami. Tuhan si masu-masu, Tuhan si erkeleng ate, sampati anak-anak kami enda, gelah sikap ia, i bas ia ndalani kegeluhen i bas masa depanna. Bapa kami si ni Surga, totoken kami pe Tuhan kerna gereja kami GBKP enda, menaken moderamen, klasis, runggun, bage pe seh ku bas perpulungen. Tuhan si masu-masu kerina, gelah alu bage kai si isehken i tengah-tengah gerejaNdu, banci tersehi, banci ilakoken janah terpuji gelarNdu. Totoken kami pe kerina program-program si lit i bas gerejaNdu. Tuhan si masu-masu, gelah enda pe kerina banci erdalan alu mehuli, banci tersehi kai si iarapken Tuhan arah kerina dahin program si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bapa kami si ni Surga, totoken kami pe kerna pemerintahen kami, kerna pemimpin-pemimpin kami si meganjangna seh ku si meterukna. Tuhan, bereken Kam kengasupen man bana, gelah i bas kepemimpinenna, i bas ia mengambil keputusen, kerina enda banci memihak ku bas lapisen masyarakat. Kerina kami masyarakat banci nggeluhken geluh kami alu tenang, alu dame, bekas kepemimpinen kerina pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami enda. Bapa kami si ni Surga, totoken kami pe Tuhan, kerna kegeluhen perpulungenNdu si lit i bas paksa enda dalam keadaan sakit, ntah pe pemulihen kesehaten. Tuhan tetap si mereken perukuren si payo. Sampati Kam ia, gelah ia megenggeng, gelah ia ernalem erlebuh nandangi Kam. La ia ndabuh ku bas perbeben, tapi tetap igejapkenna maka i bas situasi enda pe idalanina ras Kam, itegu-teguNdu ia. Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si mereken kesehaten man kerina kekelengen kami enda. Bujur Bapa, melala denga kal ate kami si ipindo kami nandangi Kam, tapi tek kal kami kuasaNdu e melebihi dari kai si ipikirken kami. KuasaNdu e melebihi dari kai si jadi kearun ate kami. E maka malem kal ate kami erdibataken Kam, janah tek kami i bas kerina kiniulin-kiniulin kegeluhen kami, i bas waktu Tuhan iberekenNdu man kami kerina. Bujur Bapa, alemi kerina kekurangen salah lepas si lit i bas kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku. Erpadan me aku, nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 381, siendeken kari ayat 1 seh 3. Sura-sura Yesus bangku. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah nasiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu. Lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Yesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin.